Be with you. We celebrate your saint's memory and we honor your struggle for the kingdom of God. Thank you for the first Queen Mother Japan, the Zomi Christian Church, and the Chin Baptist Church Japan. Lord, send the angels to watch and guide until you come. Lord, we thank for those who are present. Bless them, bless your family, bless this country. All these things I pray in Jesus Christ's name. Amen. ကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကူညီလမ်းပြမှုကြောင့် ဒီနေ့ ဒီလို ဂျပန်နိုင်ငံရဲ့ မြို့တော် ဒီတစ်ခုကို そして、私たち、この国に、この場所に、私たちに平等の場所を与えてくださることを神様に感謝いたします。 ではですね、KBCジャパンの方から挨拶と、そして賛美を一曲お願いします。 Dai ni ndai zawn re, anhte tsawra hkungga ai, Tsawbyin mungchying wa, Wa Ap a na mungmang hte anhte nlang rai nga ai, hpang amyu sha rai nga ai, Kun Ya Lian a na, ndai ngam nga ai, ndai lut nra hpe anhte dai ni gaw ndai kata kaw e anhte lup makoi na hku re ai, ndai lup hte mung yawng hpe e shachyen ya mayu gaw, anhte ya ndai lup byin lup ra hpe anhte KBC Japan hte ndai Chin Baptist Church ni hte, mungchying wa, Wa Ap family, Wan family ni hte e, Kawa family ni, bai na Tangpau family ni hte na, ndai chyawm bawng let, ndai shara hpe anhte lu la da sai hku re, dai ni gaw, Karai Kasang a chyeju hte mung shakawn. 初めに天理大の神様に感謝いたします。今日この場を借りて、私ども NBSA ライオンズ全小島が KBC ジャパン教会の代表として感謝の言葉を述べ伝えたいと思います。私たち KBC ジャパン教会がもうすぐ4年になります。まだ未熟ですが、いろいろな観点から見たら、まだ足りない部分がたくさんあると思います。未熟な教会でありながら、教会の母子としてなすことができて感謝いたします。この機会を与えてくださった大家三世主人をはじめ、KBC長老方々および事務員、墓地管理部の方々に誠に感謝いたします。と同時に、杉並中通り教会、東京平和教会、竹東、羽村教会と大島新生教会の4つの教会にも感謝いたします。聖書のガラテヤ人への手紙第3章28節に、ユダヤ人もギリシャ人もなく、奴隷も自由もなく、男と女もありません。あなた方は皆、キリストイエスにあって一つだからです。という御言葉がここに生かされていることを感じます。この2024 gaw, KBC wa hpaji ne, ya hte na hpyaw gai hkra rai na, hpyen hpyaw na Egutu de a de gaw, dai shata chyu a goi na. Hkore hkra da, KBC Japan hpyaw gai wa, hkeno, hpaw shi naw, hpang ni, ni na sa na hpe ni hpyaw ni, ပြောမယ်ဆိုရင် ဒီကိုတော့ ရခဲ့တဲ့ ပတ်စံ အရိယတော်ဆိုင်နဲ့ 皆様の上に神様の祝福がありますように。続きまして、KBC ジャパン教会から感謝を込めて賛美いたします。 もうこのお二人は神様を ညီအစ်ကိုနှစ်ယောက်ဟာဆိုလို့ရှိရင် ဘုရားသခင်နဲ့အတူရှိနေပြီးဖြစ်ပါတယ်။ ここに出てくるのは二人の話であって、永遠の住まいは天の。 ဒီနေရာမှာ ပြောရမယ်ဆိုတာတော့ ခဏ ဟိုက ခဏတစ်ခု ပြောတာပါ။ ဒါပေမဲ့ သူတို့ရဲ့အသက်ဝိညာဉ်ဆိုလို့ရှိရင် ထာဝရကောင်းကင်နိုင်ငံ ဖြစ်ပါတယ်။ さらにイエス様がおっしゃるのは、私たちは死んで終わりではないんですね。永遠の命がある。 ပြီးတော့ ခရစ်တော်ပြောထားတာ ကျွန်တော်တို့ဟာ သေခြင်းနဲ့ ပြီးမြောက်မှာ မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ဟာ ထာဝရအသက်ကို ဘုရားသခင်ပေးထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ だから決して寂しくはない、悲しくはない。 အဲဒါကြောင့်မလို့ ဝမ်းနည်းခြင်း၊ စိတ်ညှိုးငယ်ခြင်း မရှိပါဘူး။ 必ずまた再会できることを信じて、このお二人を နောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော် သေချာပေါက် ပြန်ပြီးတော့မှ ကောင်းကင်နိုင်ငံမှာ တွေ့ဆုံမယ်ဆိုတော့ အခု ညီကိုနှစ်ယောက်ဟာ ညီကိုနှစ်ယောက်ကို ဒီနေရာမှာ ကျွန်တော်တို့က ပေးထားကြမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ それではですね、マランザンアップさんを覚えて、慎吾先生。 Thank you for your blessing and thank you for your mercy. はい。それではもう一人、マンザビアンさんのために、 呼ばれて。 Masalam yin ka um a, hi htung pyan kyat na ding zong na tapa in gel suk gel tuk ma ne yin, ama ma in zong hi han lua sa ahi manin, mai lama ding gel na anei te in ama ma in zong pan mu. 願わくは主イエスキリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の親しい教皇して愛する者を共に神様のもとに送った私たち一人一人のために、そしてその頬にもう涙はなく、これからは喜びの笑顔が共にあります。そして私たちが先に送った魂が必ず神様のもとに帰ることができる。